otsüla nung teti ali. Ali rongsen kecha ya, alizüktsü tamakoktsü. Ayaba tsüraba mali, ajeba kodanga mali, teti tepelatang. Na ya meteter ma, kü nem mapang ka arutsü. Ne mapatem ajak nung, Kibubai na obendangtsü. Ayaba tsüraba mali, ajeba kodanga mali, teti tepelatang. Taküm sürüt odangdang, sürüt nungji matoksara. Kechi na ya agütsütsü, saksalem arenemshiang. Ayaba tsüraba mali, ajeba kodanga mali, teti tepelatang. Ayaba tsüraba mali, ajeba kodanga mali, teti tepelatang. Tsüngrem chirtem ajak dangi, Yisu temeim salem metetdaktsür. Ni asenok den, Tsüngrem o ka lemsatsü asoshi, Philippi tapu 4 tekong 6 nungi 7 tashi Tsüngrem o yamai azünger. Kecha nunga temulung tatema, saka ajak nung sarasademba aser mepeshiba aser tenüngsang agi nenoki mepeshiba Tsüngrem nem metetdakjang. Aser Tsüngrem tesünep kobai tangatetba ajak atendanger, ajaki Khrista Yisu nung nenok temulung aser tebilemba nüka alitsü. Tsüngrem o azüngba ajanga, pa o angartem ajak moajangma. Ni asenok den Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, Tsüngrem nem tetushi agütsüba, iba taküm Tsüngrem o nungi asenok den taonung yangi lemsaner. Tenüngsang agütsüba, tetushi agütsüba yagi Tsüngrem den asenok sendaktepa kümer. Relationship Tsüngrem den kanga dang akanga kümer. Aser iba relationship akaba ajanga asenok Tsüngrem nungi chinokdak, security, tekümzükdak asenok angur. Anungji asenoki Tsüngrem nem kechi tiasa jurur, item ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tenüngdaktsü. Tsüngremji tenüngsang aginüba Tsüngrem lir. Pa sentsüwangshi chuba Khrista lir. Pai ajungba, pai meimba, pai ajungketba, pai meimchirtem olutsüba, pai kümzüka ayuba, pai chiyongtsü agütsüba, wara nungi kümzüka ayuba, asenok menden tajung agütsüba, Tsüngremi asenok ya tashi ajungketba asoshi, Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsütsübaji, alima nung zünger mezüngdang maidang aika dang lir. Aser tenüngsang agütsüba ya ajanga, tia balala nung asenoki tongpangji akoker. Tenüngsang agütsüba. Yehoshapat tendak, pa chuba yimsüsüdang Yihuda nung, Amon nunger, Amor nungertemi, Seir nung alirtemi, Jehoshaphat yimli makdoktsü asoshi, item teloktemji longjemer aruba mapang liasü. Aser iba mapang nung, Jehoshaphat-i anir nüburtemi, Kibuba dang tenüngsang ken tena fasting, lumia Kibuba nem tenüngsang agütsüba mapang liasü. Kodang tsükchirtemi parnok makdoktsü aru, walunirtem, tongpang nung rarartem tejakdang, Levi nunger kendenertem nokdakdaktsü. Aser parnoki Tsüngrem nüngsang ken tena tejakdang ao. Praise and worship team tama ser külen parnok tejakdangi ao. Aser iba mapang nung Tsüngrem tesüngmangtsü sayatia parnok madak ataloka liasü. Yimya agi tongpangi aoba mapang nung, sepaitem tama ser aor, saka praise and worship team ji tama ser külen parnoki tongpangi ao, ken teyonga ao. Aser iba mapang nung, Amon nunger, Seir nung alirtem, aser Moab nungertem, parnoko parnok na rara asü. Tongpangji Jehoshaphat-i aniba nüburtemi merara. Saka Tsüngremi raratsü. Tsükchirtemi temji parnok sasa dang parnoko parnok na rara tongpangji lawa adok. Yihuda nungertem kojanga metsük. Ya Tsüngremer sayatia tulu liasü. Anogo asem nü tashi parnoki parnok meyong senti osettemji tsükchir meyong benden ta aser. Kechiaser tsükchirtem ajak parnok sakdang remoka sa liasü. Ya tesüngmangtsü liasü. Tenüngsang agütsüba tashi ya kanga dang tulu lir. Anungji dang, asenok taküm nung, tia ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ya kanga dang tongtibang lir. Adianu den, asenok koma lir? Tsüngrem nüngsang ken atemba asempang nung lir ma? Tsüngrem tenüng asangba ola asempang nung lir ma? Tsüngrem sentsüwangshia asoshi inyakba asen mulung sentsü nung lir ma? Tsüngremi ya tashi kümzüka asenok ani aruba Tsüngrem nung tenüngsang agütsüba lir ma? Philippi 4 tekong 6, 7 nungji, ajak nung sarasademba, temepeshiba, tenüngsang agütsüba ta shia lir. Ajak nung. Ajak ta kodang aser, takok alitsü akok, timtem nung alitsü akok, makamai tia nung alitsü akok, shirang shiko nung alitsü akok, tepela tulu nung alitsü akok, tsükchir madang na nokdaka alitsü akok. Saka item ajak nungji tenüngsang mepeshiba Tsüngrem nung metetdakjang. Hallelujah. Aser iba jagi ne teyongyaba, ne takineba atentanga Tsüngrem temeshibai na bilembaji tonga ani aotsü Tsüngrem o tenangzükba tulu agütsür. Temeim adianutem, tenüngsang agütsüba ya kanga tashi tulu lir. Asen mulungjang asen taküm ken meyipa bushidi. Koma lir? Takok aginer na, tsükchir madang nokdaka litetner na. Kodang asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, alima tashi atendanger, alima nisungi na miartepa mapang nung, na interview nung aliba mapang nung, na tongpang rara ka nung alidang, tashidak ka den na rara alidang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba maneni mepeshiba jajanga, Tsüngrem tesünep kobai ajak atentanger. Atentanga Pai ne taküm tebilembaji nüka lia, takok nung bena aor, Tsüngrem o tenangzükba tulu lir. Hallelujah. Praise the Lord. Temeim adianutem, Yona tapu 2, tukong 9, 10 kodang züngdir, tenüngsang agütsüba ola agi ne dang tetepsüba tela agütsütsü ta yangji Yonai angupok nungi Tsüngrem dang ashiba ola ka iba lir. Angupok nungi Tsüngremi Yona dang Ninibi yimti sanger temenen nung aliba tesama tsükodi ta shiang ta ashi. Saka Yonai mao, Tarsis sidang, pai mulungba nung, pa nükjidong nung dang wadok. Tanela khuret maka ali. Yonai pa kanga dang meima adok, pai mulungba nung dang, pa nükjidong nung wadok. Anungji Tsüngremi tzüyim angu ka pa meyokdaktsütsü asoshi ernem. Anungji pa angupok tulu jagi pa ayi. Aser joko tasüba lisü jagi pa alenogo ta, tasüba jagi meneba tongogo ta shitsüsa, angupok nungi joko pa asoshi tanga lenmang kecha mali. Iba tensa ka nung Yonai angupok nungi Tsüngrem dang tatemzükba ka atemzük. Aser aji, tenüngsang agütsüba ola agi ne dang tetepsüba tela agütsütsü ta pai Tsüngrem tem azüngashi tulu yanglua liasü. Temeimba adianutem, kodang pai ibaji yanglu, Tsüngremi ali takok nung angupok nungi pa saktsüteta yudaktsü. Ya tesüngmangtsü liasü. Hallelujah. Ya Tsüngrem miracle tulu liasü. Yonai angupok nungi temulungjang nung Tsüngrem tenüng asangtsü, tetepsüba tela agütsütsü dang mulung tenung Tsüngremi pa kümzüka to. Pa jangraba, pai pa taküm rededicate asüba, Tsüngrem nem tela agütsütsü dang mulung tenung Tsüngremi pa kümzüka to. Tanü asenok meketa, kechi lendong lir, COVID-19 tashidak tulu lir. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba tela atemzükang. Yona ama Tsüngremi na kümzüktsü nung koda. Ano, Yonai sa ashi, tenüngsang agütsüba ola ta ashi. Ola adoka, Tsüngrem dang tenüngsang sarasadema ashiba, pa nüngsang ken atemba, ola ya kanga dang tongtibang. Tebuti tajungtem, tetsü tajungtem, aya sangurtem, ola adoka sarasadem masür aika dang lir. Ola adoka Tsüngrem nem tenüngsang magütsür, kidang kibong nung Tsüngremi na sor meyanglua to. Ola madoktsüsabo Tsüngremi na yanglua malia to. Adianutem, kechiba ne bang nungi Tsüngrem nüngsangba ola madoker? Yonaibo angupok nungi tenüngsang agütsüba ola ta ashiko. Ola agi ne dang tetepsüba tela agüja, na sentsüwangshidaktsütsü ta ashi. Azüngashi o pai Tsüngrem dang ashi. Azüngashi ta kodang aser, tasü taküm bendangba. Asenoki Tsüngrem dang aji oda nangzükrabang, tenüngsang agütsürabang, pa nüngsang atema taküm alitsü ta shira, Tsüngremi na kümzüktsü, Tsüngremi na moatsütsü. Tenüngsang Ken 106 tukong 1 nungji kodang azünger, nenoki Kibuba sangang, O Kibuba nem tenüngsang agüjang ta shia lir. Nenoki, idakji na tena lir aji. Kibuba sangang, Kibuba nem tenüngsang agüjang ta aser. Tukong 2 nung, shibai pa nüngsang ajak sangdongtettsü. Shibai mapang ajak nung shitak inyaker ta aser. Shitak inyaker. Pai Kibuba nem tenüngsang agütsür. Pai Kibuba nüngsang sangdonger ta aser ya. Temeim adianutem, shitak inyakbaji Kibuba nem tenüngsang agütsüba ta aser. Tsüngremi tajaba wadang nung asenok nokdakdang, nai shitak inyaker ma, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür aji. Nai shitak inyaka, shitak chia jima alibaji, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba lir. Tsüngrem nembo tenüngsang agütsür ta. Saka aji ajem nung mazük, tangar metsüdaktsüsa aji ajema lira, Tsüngrem tenüngsang meperi aru iba jagi. Taküm jakla liru ajak timi azüoka inyakbaji, Tsüngrem tenüng asangba. Hallelujah. Shibai Kibuba nüngsang ajak sangdongtettsü. Shibai mapang ajak nung ochibaji benshir. Hallelujah. Mapang ajak nung ochiba benshir ta ko. Ochi benshiba jagi Tsüngrem tenüng asanger ta ja. Tsüngrem tenüng asanger. Ochiba. Na na asoshidang, asenok asenok asoshidang bilema meinyakli. Ochibaji inyakra bangla, Tsüngrem tenüng asangbaji ibaji. Kin temrong nung Kibuba nüngsang sangoktsübaji ibaji lir. Lipok tapu 28, tekong 10 nungi züngra bangla, Jakob shibai tebu ashiyokja, tebu Isak ket nungi, teti Esau meyong semang rakzüka, rakzük raktema benro. Teti Esau ashiyoktsü, tebu ashiyoktsü. Teti Esau iba tepsettsü asoshi bushi, anungji pa aremi jina oadok. Anelur azüng meyakdak Haran nung, temeshi ta ajaba jaga ka nung, pa idakji lung ka bena arur, pa tokolak metaloker, temulung raksa, tetsübu tatenten nung, terongjen tulu nung, Tsüngrem anema aibelener, tsübur anema aibelener, iba temeshi jaga nungji pa ondaka mejanga liasü. Kanga temulung teraksa nung pa liasü. Iba aonung, Tsüngremi pa den jungkai adoka jembi. Ni Abraham Tsüngrem, ni Isak Tsüngrem, koba ali nung na noktaker, ni iba aliji ne nem aser ne metsü nem teti asoshi agütsütsü ta Tsüngremi pa dang ashi. Jakob dang ano Tsüngremi sa nangzük, ni ne den alitsü, na koleni sa odir ni na kümzüktsü. Hallelujah. Jakob temulungjang teraksa, terongjen nung aliba Tsüngremi angu. Par tebu nunger, Abraham nunger den Tsüngremi nangzükba, Tsüngremi meyazü. Jakob mejungaka Tsüngremi jungkai adoka pa den jembi. Ya tesüngmangtsü aonung ka liasü. Jakob mejangba nungi sak aser pai ashi ya tanga masü. Ya Tsüngrem ki, ya kodak kikümbang. Hallelujah. Jakobi pa mejangba, tokolak medangba lungji benaru. Aser pai temaitsü asoshi ibaji lungji azüng. Aser idakji pai tutsü shiloktsü. Aser Jakobi iba dang Bethel ta aja. Bethel tetezü Tsüngrem ki, the house of God, Tsüngrem ki. Aser Jakobi Tsüngrem dang ya oda azünga shia ashi, nai ni kümzükra, tetezü teti nok nungi, teti tepsettsü aliba Esaui pa tepsettsü aliba nungi ni kümzükra ta asübaji. Aser kü nem tajitsü, tapentsü süshi agütsüra. Aser kü chinokdak ki agütsüra. Ni ne dang teladak ka yanglutsü, ter nung ka bentsü, Tsüngrem den pai azünga shia yanglu. Tazüngdaktepa yanglu. Kodang pa lendong nung alidang, Yakobi Tsüngrem den tazüngdaktepa yanglu. Tsüngremi pa tesüngmang temoatsü, kisü shiruru jenti moatsü, chirnur jenti moatsü, kinungtsü moatsü, kilir jenti moatsü, jangar tema dang, pa iba lima nung sobaliba aotsü tenzük. Küm 30 shi iba yamaji, jangar tema sobaliba oa alidang, Tsüngremi ken anogo küm 30 shi lir Yakob den jembi. Yakob, Betheli tuang ta shi. Tsüngremi yariba meteta, Tsüngrem dang pai teladak ka yanglutsü ta asüba do, ama tukur nemza liasü. Chirnur den jangar tema alidang, kinungtsü den jangar tema alidang, rongsen madak enjoy sa alidang, Tsüngrem temoatsü madak pelaseta alidang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü to ama adok Yakobi. O koda tesasatsü, na yamaji liasü. Tsüngremi Yakob dang ashi, Yakob, Betheli tuang ja ta. Yakobi jet tamiper par chirnur dang ashi, ni timtem nung alidang, Tsüngremi ni yari. Iba temaitsü, ni teladak ka Tsüngrem asoshi Bethel idakji yanglutsü. Anungji na kü chirtem, nenok temenen tokjang, nenok tanela ernemang, ta par chirnurtem dang ashi pai. Aser par chirnurtemi parnok bena aliba senti oset kiri, koba dak parnok temulung lema liasü, koba rongsen nung parnoki temulung lema liasü, iba senti osetji ali nung rema adoktsü. Aser parnoki bena aliba süngyanglutem toktsü. Aser temeim tebui ashibaji anga, Betheli teladak yanglui parnok atu. Temeim tebutem, asen chirtem anir, asen kinungtsü anir, asen rongsen bener, teladaki odi arung. Chirnur danga, asen koba ama liaru, Yakobi ajuruba ama tongpang aika rarar külen, Tsüngremi takok agütsü kodi ta, asen chirnurtem danga shia, parnoka Tsüngrem temeshi tenemi, Tsüngrem kidangi, pa dang teladaki odi arung. Temeim adianutem, Tsüngremi ajungba, Tsüngrem den nai nangzüktepba ama adoka liasü. Asenoki ken bilemdangdi. Ken number 62 nung, ni toktsüba len tajung bushidi, tela kidangi meyipa odi, alima menen tejashi nungi, alima menen tejashi nungi. Temenen jagibo tejashi jenti benentsür. Yakoba tera kati lendong majiro, Tsüngremi warning agütsüdang pai teladaki meyip. Yakob ama asenoki toktsüba len tajung bushidi, pa tela kidangi meyipa asenok shilangdi. Tsüngremi yariba, Tsüngremi ajungba, asenoki mamadokli. Temeim adianutem, asenok yamai sa li masü. Tsüngremi kanga ajungketsügo. Nai ama adoker sü. Ne lanua tia nai bilemdangang. Na kibong küma aruba, na mapa aiba, ne atura taküm nai bilemdangang. Koba jenjang nung na lir, telatsü ama liasü. Tsüngremi ajungba, Tsüngremi kümzükba, tepela tela, Yakobi Tsüngrem dang nangzükba ama, ter shilem tela, takok tela, temoatsü telatem bener, Tsüngrem külemtsü asoshi, Tsüngrem kidangi odi arung asenok. Iba taküm Tsüngrem o ajanga, asenok ajak Tsüngremi moajang. Amen. Praise the Lord. Tenüngsang Ken 146 nungi iba ken ya agizüka yangluba lir. Tongtibur mesüra nisung chir shiba dak teyari mali. Nenoki pa dak mulung telem. Shiba teyari asoshi yakap Tsüngrem lir. Shiba timla Kibuba Tsüngrem lir, pa tepelatsü. Tongtibur mesüra nisung chir shiba dak teyari mali. Pa dak nenoki mulung telem, pa dang ola oa toker, pa pai alidangi meyiper. Shiba teyari yakap Tsüngrem lir. Shiba teimla Kibuba lir. Tepelatsü pa nüngsanga, pa oluba pa nüngsanga. Tsüngrem dang asen jenokdak aser tashi tulu, timtem nung anasatiba teyarir. Ajak takoksang Kibuba, kintem rongnung pai ajungketsü. Shiba teyari yakap Tsüngrem lir. Shiba teimla Kibuba lir. Tepelatsü pa nüngsanga, pa oluba pa nüngsanga. Tsüngremi moajang. Thank you. Sarasademer. O Tsüngrem, ne taküm o koba, nai ne kilir ajanga yokogo. Tanga shirshia Kibubai moajang. Ibai ne o ta agizüka, taküm nung benshitsü, iba nüngsang ola yagi kodak adongtsü, iba tenüngsang ola yagi onok tsükchir madang takok tulu angutsü. Kibuba, onok tebang temeli sünga, mepeshiba, sarasademba, ne nüngsangba agi sünga lidang, Tsüngrem tesünepI ajak atendanger, takokba nung, tamakoktsü agi takoktsü küma, nai onok anitsü. Alimai makokdang, alimai miretetdang, nai onok yaritsü. O Kibuba, mapang ajak nung, ne nüngsangba ola agi sünga, tulu tila ajak ya litsü, amang pabur, ne o angashir shia juta lidakjangma. Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem dang sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen.